بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Делан Элчанна АллахӀа хьахор дийцинчул тӀаьхьа, иншааллахӀ, Делан Элчанна салават диллар дуьйцур ду вай, хьажим, иза дуккха а бусалбачу наха гӀопал хилла суннат ду иза. И сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга Къуръан чохь амар дина суннат ду иза. Дала Къуръан чохь боху: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما», боху Дала Къуръан чохь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша а, Ша кхоьллина долу малайкаша а вай Делан Элча Мухьаммадин салават дуьллуш ду шуна, боху Дала. «يا أيها الذين آمنوا», иза дуьллуш дуй вай хаам бинчул тӀаьхьа Дала кхайкхам бо бусалбачу нахе: «يا أيها الذين آمنوا», аьлла, хӀай иман диллина болу нах, «صلوا عليه وسلموا تسليما», аьлла. Салават дуьллийла аша Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салам-маршалла лойла аша цунна дуккха а бохург ду-кх иза. ТӀаккха и сийлахь волчу Дала амар дина вайга Делан Элчанна салават дилла, тӀаккха АллахӀана дукха дезаш хӀума а ду иза, АллахӀ Дала Ша еш йолу Ӏамалшах Ӏамал ю иза, тӀаккха АллахӀ Дала Ша Делан Элчанна салават дуьллуш ву боху. ТӀаккха АллахӀ Дала Ӏеламчу наха тафсиргахь дийцина оцу аятгахьа АллахӀ Дала дуьллуш долу салават Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна къинхетам бу аьлла. Цунна къинхетам бу аьлла, цхьаболчара иза хьахош ву аьлла цо. Хьахош ву аьлла шен малайкашка. И тӀаккха цунаха, амма вай цунна дуьллуш долу салават, салаватти маьӀна дуӀа ду иза. «اللهم صل على نبينا محمد», аьлча, я АллахӀ, хьайн къинхетам бе ахьа тхан Делан Элча Мухьаммадах бохург ду иза. Иза, и Делан Элчанна дуӀа ду вай иза деш, Делан Элча хьаха мел во, АллахӀ Дала шен хьикматаца шена уггар дукха везаш волу Элча, иза хьаха мел во цунна салават дилла аьлла амар дина бусалбачу нахе. И цунаха, еза Ӏамалшах Ӏамал ю иза, АллахӀ Дала дуккха а ял луш Ӏамал ю иза. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела хаам бина: «من صلى علي صلاة», аьлла цо, цхьа Ӏуьрс шена салават диллина бусалба сага, сийлахь волчу АллахӀ Дала иттуза салават юхадерзор ду цунна аьлла. Иттуза салават дуьллур ду боху цунна, хӀун дина, хӀун бохург ду иза, АллахӀ Дала иттуза хьахор ву иза бохург ду шен малайкашна гергахь, шена дукха везий билгалдеш, я иттуза Дала цунна гечдийр ду бохург ду иза, вай ма-аллара. И АллахӀ Дала дуьллуш долу салават, иза цо гечдар ду, я иза, и цо лай шен лай диканца хьахор ду. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена салават диллина волу бусалба саганна сийлахь волчу АллахӀ Дала иттуза Дала хьахор ву иза аьлла хаам бина. И цунаха Дала хьуна, мел хилар сов, хьуна иттуза диканца юхадерзадо иза Делан Элчанна салават диллича, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, кхечу хьадисгахь Делан Элчано дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам: «أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة», аьлла. Хьо шена герга хьо хила гӀерташ валахь къематдийнахь, уггар шена герга хир берш къематдийнахь, уггар шена йистехь хир берш къематдийнахьа, шена дукхах салават дуьллуш болу, шена дукхах салават дуьллуш хила болу нах бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьо Делан Элчанна хьо герга хила лууш валахьа, хьуна Делан Элча веза ма веззара хьуна дукха везахьа, Делан Элчанна салават дуьллуш хила везаш ву. Цхьаболу нах шаьш Делан Элчан суннатехь бу бохуша, шаьш нийса Ӏакъидат тӀехь бу бохуша, ахь дӀахеттича, цара цунна Делан Элчан дийнахь 100 салават дуьллуш карор дац хьуна. И цунаха, салават бусалба саги хӀора дийнахь долуш долу зикар юкъахь хила дезаш ду. ТӀаккха, Делан Элчанна суннатехь деана долу Ӏуьйранна суьйранна доьшуш долу азкараш юкъахь деана Делан Элчанна салават диллара, иттуза Ӏуьйранний, иттуза суьйранний, цхьаболу Ӏеламчу наха хьадис гӀийла ду аьллехьа а, амма цу азкарашка юкъахьа деана ду Делан Элчанна салават иттуза диллар Ӏуьйранна а, суьйранна а. Амма цхьа билгалла, цхьа, масалан, еррал барамма дуьллуш хилла аьлла, я дилла аьлла, деана дац, дийнахь деана хьадис, цхьа хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, «إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة». Уггар деза долу деношкаха, оцу ворхӀ дийнахь уггар деза долуш долу ди, рузбан ди ду. فأكثروا علي من الصلاة فيه. Оцу дийнахь шена дуккха салават дилла аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Уггар деза де ду иза, дезачу дийнахьа шена уггар дукха салават дуьллийла аша аьлла цо. И цунаха уггар дика Ӏамалшах рузбан дийнахь йийр йолуш волу бусулба саго уггар дика Ӏамалшаха Делан Элчанна салават диллар ду. И мерг иштта хан тӀе кхаччалца салафашкара деана иза цара цу дийнахьа и ди, и мел долу ди Делан Элчанна дӀалуш хилла аьлла. И Делан Элчанна салаватана дӀалуш хилла аьлла деана дуккха а салафашкара, цара эзаршкахь дийнахь 10 000 аьлларг ду, цхьа 5000 аьлларг ду, и тайп-тайпана, салафашкара деана, табиӀинашкара, и асарш еана цара, и мел долу шайн ди Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салаватана дӀахьажош хилла аьлла, и рузбан ди. И цунаха рузбан дийнахь илла а билла а чӀагӀдина суннат ду Делан Элчанна дуккха а салават диллара, эзарза олийла ахь, 10 эзарза олийла ахь иза, хьайга мел аьлла олийла ахь иза, цхьа хьайна, масалан, хьайна, цхьа низам гӀотта йиш ю, низам аьлча а нийса хир ду иза, вирд аьлча а нийса хир ду иза, хьайна, масалан, ас дийнахь Делан Элчанна, масалан, ахь, сайн мехула салават дуьллур ду аьлла, масалан, бӀезза хуьлийла хьайза, эзарза хуьлийла хьайза, 10 эзарза хуьлийла хьайза, хьайна аьтту долчу агӀор. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь аш шена дуьллуш долу салават, فإن صلاتكم معروضة علي, аьлла цо, шена хьакхочуш аш диллина долу салават. Шаьш дуьллуш долу салам-маршалла шена хьакхочуш аьлла, فقالوا: يا رسول الله، وكيف تعرض صلاتك عليك وقد أرميت, аьлла. Хьо велла дӀаваьлла, хьан дегӀ, дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьуна дӀа муха кхочу иза, салават аьлла хеттича, цо аьлла: إن الله حرم على الأرض أجساد الأنبياء, аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала латтана хьарам дина элчанашийн дегӀанаш дӀадан аьлла. И цунаха элчанашийн дегӀанаш, латтана дӀадууш дац. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аш дуьллуш долу салават шена хьакхочу аьлла, хаам бина, и цунаха салават диллара даккхийчарах, яккхийчараха Ӏамал ю иза, дицделлачарах суннат ду иза. ТӀаккха кхечу хьадисехь дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: رغم أنف رجل, аьлла. ذكرت عنده فلم يصل علي, аьлла. رغم أنف رجل аьлла, رغم أنف боху Ӏарбу маттахьа цхьа, ма гӀийла саг ву-кх иза боху санна хӀума ду иза. Ма гӀийла саг ву иза боху ду, цхьаболчу кхечу риваяташкахь ма пис ву иза аьлла а деана. Ма пис ву и, ма сутара ву иза аьлла а деана, шен ша хьагӀ а вина, ша хьагӀош хаза а хезна шена салават ца диллина бусалба сага. И цунаха Делан Элчанна, Делан Элчано дина доӀа ду иза цунна дуьхьал. Йоккха аятехь дина, رغم أنف аьлла цо. رغم أنف аьлла, Делан Элчано доӀа динчу санна, аьлла иза, шена салават ца диллина волу сага, иза гӀийла адам ду аьлла. И цунаха Делан Элча хьагӀ мел ву, иза хьуна мелла а хьагӀ вахь хьуна хьалха, иза эзарза хьагӀ вахь хьуна хьалха, иза массаза хьагӀ ву, цунна салават диллар суннат ду. Муьлххачу хенахь, муьлххачу, масалан, цхьа дарс хуьлийла иза, я цхьа хьехамехь хуьлийла иза, я рузбан дийнахь хуьлийла иза, иза Делан Элчан цӀе мел йоккху, цунна салават диллар суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунаха, салават, муьлххачу агӀор диллича, кхочуш хуьлуш ду иза: اللهم صل على نبينا محمد олийла, صلى الله عليه وسلم олийла, اللهم سلم عليه олийла, عليه السلام олийла. Цхьана дешца уггар доцу дерг иштта дерг ду, عليه السلام, салам-маршалла ду цунна аьлла. И тӀаккха и عليه السلام алара уггар доцу дерг ду, вайна хьан хуучоха, уьш массо тайпа а, дилла йиш йолуш ду Делан Элчанна салават, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха кхечу хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: لا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. Шен кашаха Ӏийд ма дойла аша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏийд ма дойла аша бохург хӀун ду, шен каш тӀе хьаэхша, цу тӀе Ӏибадат деш, цунна гондахь гуллаш, цунна гондахьа, масалан, салаваташ дуьргуш шаьш, салам-маршалла ло шаьш бохуш, хьан тӀе а оьхуш, хӀуманаш ма леладе, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀунда аьлла цо, хьан ма лела, шен каш тӀе хьан ма лела, аьлла цо. Амма «صلوا علي», аьлла цо. Шаьш миччахь делахь шуна шен салават хьадайта, шен салават хьакхочу шуна, аьлла цо. ХӀунда: «فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم». Шуьша миччахь делахь а аша диллина долу салават шена сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакхачор ду шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунаха, Абу Дауд далил хьадис ду. ТӀаккха, Делан Элчан салават хьо миччахь валахь, цунна каш тӀе ваханахь ца дилча а, я цунна каш тӀе велла ца делча а, Делан Элчан ахь миччахь хилча а, цунна делла долу салават, цунна делла долу салам-маршалла АллахӀ Дала дӀакхачош ду. Цул тӀаьхьа кхечу хьадискахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من أحد يسلم علي «ما من أحد يسلم علي», муьлхха саго шега салам-маршалла лохь бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام». Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен са юха а далийна, цунна салам юхадаллалца Дала пурба делла шена аьлла. И цунах цу хӀора саго шен салам мел ло, шега салам мел ло, шен сийлахь волчу АллахӀ Дала шен са юха а даладайта, шен салам-маршалла хьаэца пурба ло шена аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Абу Дауд чохь деана хьадис ду бух болуш. И цунаха яра, Делан Элчанна, Делан Элчанна бен дац иза. И хьанна-хьанна а дац иза. Массо а саганна ахь салам делча, цунна са схьа а далош, иза цо хьуна салам-маршалла хьаоьцуш дац, иза Делан Элчанна бен хьукам дац яра. Доцун дера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина иза. Кхечарна доций, билгал дина шена иза АллахӀ Дала юхадаладо шен са аьлла. ТӀаккха, Ӏалис дийцина хьадис ду, окху вай хьалха хьахдира иза: «البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي», аьлла. Пис саг ву шуна, сутара саг ву шуна, ша хьаха а вина, шена хьалха, шена салават, я шена салам-маршалла ца луша, дӀасецна цул саг аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай селхана хьахдира яра, цхьа межиг чу чу вогӀуш волуш, цхьа накъост гира боху Делан Элчанна доӀа деш волуш. И цо доӀа дечу хенахьа, я АллахӀ, ваза а ца вира боху цо, воллучу хенахь, я шена салават ца делира боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «عجل هذا», сихвелира. Сихвели, ثم دعاه فقال له أو لغيره, цо юха хьакхайкхира боху оцу накъостега. Хьакхайкхина цо элира боху: «إذا صلى أحدكم فليبدأ بتحميد ربه سبحانه والثناء عليه، ثم يصلي على النبي», элира боху, «ثم يدعو بعد ما شاء». Шаьш цхьа доӀа дан гӀерташ шу далехьа, я шу доӀанна шайн жоп хилийта лууш далехьа, Делан Элчано элира боху оцу накъостега хьакхайкхина, шаьш доӀа дан доллучу хенахьа, АллахӀ хаставойла аша, АллахӀ вазвойла аша, цул тӀаьхьа шена салават дуьллийла аша, элира боху Делан Элчано. «ثم يدعو بعد ما شاء». Цул тӀаьхьа шайн лууш долу доӀа дийр ду аша. Иза бахьана ду хьуна доӀанна жоп дала. Хьо муха олу, цхьаболу Ӏеламнаха, неӀ ю олу-кх иза. ДоӀанна шен неӀ ю иза, оцу неӀаца хьадоьлла ахь, оцу неӀаца дӀа а къовла ахь и доӀа. И цундела дӀаволлучу хенахьа, АллахӀ хаста а вой, салават дуьлла дӀаволлу хьо, юха хьо доӀа дина вала ма ваьллехьа, АллахӀ хаста а вой, юха салават дуьлла дӀа а дерзадо ахь доӀа. Иза доӀа жоп хила бахьанашах бахьана ду, иза Абу Давуда, Тирмизис дийцина хьадис ду. И цунаха, Делан Элчанна, Делан Элчан доӀа, Делан Элчан салават делча бен хьан доӀанна жоп хуьлуш дац. И цунах цо билгал до хьуна, и салават мел деза хилар АллахӀ Дала ахь хӀора, масалан, деш долу ламаз юкъе, хьуна фарз, ваджиб дина ахь салават ца дуьллахьа, хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. АллахӀана ахь деш долу ламаза ахь салават ца дича хьан кхочуш хуьлуш дац. Цундела билгал до хьуна хьан хӀора дийнахь долуш долу пхи ламазана дакъа ду салават. Ахь салават ца диллича, хьан ламаз кхочуш хуьлуш дац. Цундела хаа хууш, ахь аттахьият доьшучу хенахь ахь салават ца дуьлли, хьан ламаза доьхна ду аьлла. И цунаха, Делан Элчанна салават АллахӀ Дала Иза-м хӀумма а дац. Иза-м хӀумма а дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бусулба дин тӀеоьцучу бусулба сагана хӀоттийна долу шарташах шарт ду иза. Ахьа шахӀадат, Дела цхьаъ веш, ла илахӀа иллаллахӀ ахь аьллачул тӀаьхьа, Мухьаммадун расулуллахӀ ахь ца аьлча, хьан шахӀадат къобал хуьлуш дац. Цундела хьан шахӀадатах дакъа ду Делан Элчанна мукъарло яр. Цундела, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьуна фарз а диллина, тӀедиллина долу, ламаз юкъахь и салават ца диллича, хьан ламаз кхочуш хуьлуш доцуш хӀоттийна Ӏибадат ду иза. Цундела цо билгал до хьуна Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар мел деза ду. И цул тӀаьхьа Делан Элчано дуьйцу, шега хеттинчу хенахьа, Цхьана дийнахь Делан Элча ара а ваьлла, цуьнга элира боху: «يا رسول الله، قد علمنا كيف نسلم عليك». Хьуна салам, хьоьга салам далам, АллахӀ Дала билгал динера тхуна, я ахь билгал динера тхуна, хьоьга салават муха дилла деза оха аьлла, хеттана цара. Салам далам хаьара тхуна аьлла, «السلام عليك يا رسول الله» аьлла. Амма салават дилла Ӏамаде тхо аьлча, цо элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ила гӀолехь долуш долу Делан Элчано дийцина долу салаватул ибрахӀимий олуш дерг ду кхара. «اللهم صل على محمد» олийла аша элира боху, «وعلى آل محمد». Я АллахӀ, салам-маршалла ло ахь Делан Элчан Мухьаммадана а, цунна тӀаьхьена а, آل محمد, цунна тӀаьхьена а, цунна тӀаьхье юкъе бохуша, вайн ма хаъара, цунна тӀаьхье бераш ду, цунна хӀусамнаной бу. И цунаха ерша цхьаболу Ӏеламнаха мел волу Делан Элчан сахьаби оцу али юкъе вогӀуш ву аьлла боху. Иза шин декъа Ӏеламнаха бекъабелла, цхьаболчара цунна хӀусамнаной, цунна бераший бен дац аьлла, цу юкъе догӀуш дерш цхьаболчара Делан Элчанна мел волу сахьаби юкъе вогӀуш ву аьлла, آل محمد юкъе. Амма дукхах болу Ӏеламнаха тӀехь берг иза цунна доьзал, цунна хӀусамнаной уьш хилар ду. كما باركت, цул тӀаьхьа олу цо: كما باركت على آل إبراهيم. Ахьа салават, маршалла, беркат де ахьа, вай хӀун элира, على محمد كما صليت على آل إبراهيم. Ахьа салават ма-даллари ИбрахӀимана а, цунна тӀаьхьенна а, иштта салават ло ахьа Делан элчанна а, Делан элчанна тӀаьхьенна а, إنك حميد مجيد, баккъалла а сийлахь верг ву хьо, АллахӀ хастош верг ву хьо, массара хастош верг ву хьо аьлла, ала ахь аьлла-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа, ас тӀаьхьа дӀа ца дерзина цо, цул тӀаьхьа беркат деха аьлла цо шена. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد аьлла. Я АллахӀ, беркат де ахьа Мухьаммадах, цунна тӀаьхьенахьа а, كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ахьа ИбрахӀимана, цунна тӀаьхьенна а беркат ма-дарри, беркат де ахьа, ала элира боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза уггар деза долуш долу салават ду иза. Уггар деза долуш долу, уггар цӀена долуш долу, и аттахьа доьшучу хенахьа шаллоха аттахь салам даллале доьшуш долу салават ду хӀара, вайн ма-хаъара, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду хӀара. И цундела Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена салават дилла аьлла-кх цо. ТӀаккха кхечу хьадискахьа иштта аьлла цо, амма кхузахьа мелла а, «والسلام كما علمتم» аьлла, кхин а жимма тӀетоьхна цо, и салават ша ма-аллара ду шуна, шена а, шен доьзална а, ИбрахӀимана а ма-дарри, салават доьхуш, беркат доьхуш, амма салам ма ша шуьга хьалха а билгалдинера, салам муха дала деза. Салам ма, Ӏалайхиссалату вассалам олахь, или Ӏалайхиссалам олахь, или «Ассаламу Ӏалайка, я Расулаллах» олахь, оцу аттахьа доьшучу хенахьа вай ма-аллари. Цундела Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина шена салават муха дала деза. И цунаха кхечу хьадискахь деана: «وعلى أزواجه وذريته» ала мегаш ду аьлла. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أزواجه وذريته» аьлла. Цунна зударшна а, цунна доьзална а аьлла, иштта оцу шина дешнашца царна деана салават. Иза а Бухари, Муслим чохь деана хьадис юкъахь ду. Иза иштта ала йиш йолуш ду иза. «على أزواجه وذريته» аьлла, тӀетуха йиш йолуш ду хьан, хьайна лаахь. И цунаха Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллара весет ду, тӀаккха иза шен хӀора дийнахьа, шен дахар юкъе дахийтина бусулба сага, цхьа де дӀадалийта йиш йолуш вац, шен Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дин хьадахьаш веана волу, шена ялсамане а, жоьжахате а йовзийтина волу, ша ялсамани чу ваха бахьана хӀоттина волу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салам-маршалла хӀора дийнахьа дала дезаш ву бусулба сага, ша Делан элчан суннатехь ву бохуш хилча, ша шена элча веза бохуш цо хилча, цунна суннатан тӀаьхьа ваза везаш ву иза, цунна баркаллаш баха безаш ву иза, ша велла дӀаваллалца цунна баркалла олуш, цунна салават дуьллуш, цунна доӀа деш хила везаш ву иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.